Ti pagamo ke naganan agtultuloy latabot datoy makungkunang nga panang dati panag monitor da. Babaan dagiti kapulisan wenno ti operatiba. Ta kitaan dalata dagiti bamba nagakasta. Tatay ko namon di bulag put-put-puton. Ada ti posibilidad siguro kung sunga dayag agtultuloy lata iti datoy isa siyang kadang eradication kan datoy panag monitor da. Tanong mo discover dagiti posible nga pagtataodan uno pagmulmulaan iti marijuana. Iti imas na rin partner. At dapat nagiti may ramraman nga seedlings nga makita lang. So kaya nasawan, at nagiti mang mantinir. Dayay partner, tanong awang ko mati seedlings. Apay ko mga da seedlings nga ron dayay ket naikabil mo ti may sa nga lugar kasi naku matabako. Oin. Ti mabalim mga ti panagwaras dagiti aming nga agtubo partner ko. Babaan dagiti tumatayab no maminsan nga tuktukon da jay bunga na and then may tinagdantong kada iti lugar ti kabambantayan kasta Mamati akmat di jay. Ngam not necessarily nga may panggap ti marijuana partner. Oin. No bulong ti ay bukol ti bayabas wine. Mabalin di jay. Sila kuma jay bukol ti mansanita. Sila kas jay kanin da jay bilit. Into no lumugit deryo. Ore sa dinon tong lugar tayan na. Ngam no da jay bukol ti marijuana. Nakakita mo ti marijuana partner nga dakkel. Ngam da jay nakita operation pilot ti PNP di. Sample da jay nakita mo. Jebyo tago din hindi tinakakita da jay nga nagtatayag da jay nalad nga sample. Oo. Isu nga da jay nga ba nagapukot ko mangipakita nga adalat tamo dagitay mang tartaripato ka dagitoy. Muna ta kabambantayan magamin partner ti lugar na dagitoy. Dayjay tiriga na gamin no duman yan no kabambantayan. Ijay tuktok na ti ayanda. Magnaka jay karayan. Kino sumungsungad ka pa lang ka nakita na kan. Dahil ti talaga nga dati mo tayo kabisado tayo nga may sakabang iti one author maneuver company that adari may schedule nga eradication kuna dahi. So ti observation na dahi so tayo ko namin observation da na nga tungo lugar Ure pa sino apo ka individual ti nagadan dati sumangbay ti data anytime talaga nga makita dan kan dati madiscover dan partner Dahil nga ron ti rigat na. Kan may sapay dahil tiket ko no pang panunutan. Da siguro na kita spatter da dita partner. Tano awan ti spatter da. Apay nga makita da lagi dyan mapanag-grade. Apay nga makataray da. Di ba? O dahil ti sitwasyon na dahil. So nga, no maminsan mo tapo, no pang panunutan tayo, at damo ilakan niya tayo ti mangdadaal ti sosyudad tayo na nagduma. Dahil tiriga na. Iparparik na lang arudan, iso pa lang mo ti kayat da nga aramidan. Apay nga kas jeti ko nakapo, agsipod ta rito damag tata. Minilyon nga gatad ti marijuana kat na kumpiskar ti PRO1. Dahil operasyon na partner nga nang rugi iti Enero 15, ginggana ti Enero 20. Limang aldaw na dyan, partner. Kat nagresulta ti kunadan nga 583,099 nga fully grown marijuana ken 211,795 nga seedlings. Pakiramanan ti 156,000 nga gramo tinapagago nga marijuana. Adan ti pakabuklan na po nga 143,811,000 ti pinugipog dagiti kamang ti Philippine National Police Region 1 iti limang aldaw nga operasyon. You could imagine da partner nga klase iti kuna tayo na panaglabsing ko namon na da partner ti panagmula iti marijuana ket dayta ka labsingem ti paglintigan diti pagilyan tayo. Isu nga nung maminsan ket kita ken adadalag. Talaga mo nga nagturid da niya. Dagiti may isa ka dagiti makita nagturid da dagiti agmulmula ken agmanmantinir kadagiti marijuana. Ta siyempre amo dalaga rod nga may paritan dadaelen na ti sosyudad
Yet, isupay lang mo ti pag-aayat. Dapat na rin niya nga aramiden. Siyempre, no, di ta kabambantayan, api nga, di ka pala agmula ti sabali nga produkto nga dati pa kay ranudam. Wen rumbang data napintas na jay. Ta anya dati mabaling imula partner kay kwa. Mabalin ti pinya saba. O dagita ti Root talaga crops, partner. root crops apo dagita amin. Ke daytan tumot maminsan dati pangdarasan. Iti kas kaya daga mapasamak. Modal lang rodeng nga dati nagdakkel apo ti epekto na. Sino apo tinamnaman dagamin dagiti dagiti agtutubo kakasta. Iti agusar iti data kaanyan to pa iti masakbayan dan dagito no may panggap apo ti panang dati panang paprogreso iti environment for the future kadagiti sumarsarno kapututan partner Dahil nga ron ti riga na, dagiti agmulmula iti kasta, tila pampanunutin da di bagbagida. Apay gamin, ta kaya dalaeng nga bumanang. Isuray ti pepeso na rejay. Ngem tiriga na, jay epekto na, ket dajay ti ayan ti problema partner. Di da mga ron matiliw, di ba? Ta syempre no apang ka grade, dajay dagarot tok-tok, dajay ka baba, nakita na kan taray danton. Dajay ti tiriga na partner nga sitwasyon. Sa bagay, ni Apo Diyos ka maturog partner, amo na natamod ti kuang sitwasyon ni titunggal may sa kanya tayo. Iso nga dajay nga banag ket may sa kuma nga isu ti pagbuknganda dagita agar aramid ti kasta. Nga banag tapno ti kasta dagiti agtutubo ken dagitay manamnam mga ma-involved ti dayta at least kumaket madijay malesen nga kunada mapabasit ti bilang na tarayjay effect na isu dayjay partner ti mangdadael iti sosyudad nga paggargarawan tayo. Okay lang kanya da tagmulmula da di bantay basit tao jay. Huwag ka na di product na kanapan di syudad. O, di ba, partner? Ayan, tiriga na. Kita wamot sa palig mang pakay usaran na kanong kita kung pangipaayan da data po ti illegal nga panangiserve da kakwa. Diti kaadwan iti tao. Iti babat ti dagitay lowlands apo. Iti talaga nga pangnamnamaan da nga handa mga mismo nga isuda ta gusari. Apay isuko mo ti rasyon da iti naldo partner. Hamay. Hamay. Anya nga rod. Ket kastala ti wagas ti kayda ket babaeng kadagitay illegal nga kunatan illegal nga panag-recruit daw no dagiti wagas apo nga rabid na dayta ti talaga nga arabid da ket basapol latta apo nya ket datay mga dati baba no kontratay apo kadagita nang nangro na apo kadagitay barangay officials dadalay ti bakong kuna apo nga barangay anti-drug abuse councils ket dakkel apo ti may tulong na dato ipasat da apo dayjay action plans no anya dagiti narabida within this year possibly nga dato tawon 2026 ket adda dagitay narabid da nga pasat da apo iti datoy annual investment program kadagiti barangay adda latapo data ket possibly nga dati pundo na met iti panang ipapatungpal da kada iti kakasta nga activities program da seknan apo datoy panag monitoring kada iti illegal nga bambanag iti barangay partner Dahil nga ron partner ta siyempre dahil nga banag kuma imbes nga dahil pondo ti dahil mapangkumati sa bali ngem awanen ata nga ron mismo met nga dagiti tattao iti agar aramid met lang ti banag napakadadailan ti sa syudad nga iso ti paggargarawan da dayjay since time immemorial met partner uray pa idi amu tayo met nga daytoy ket may parparit ngem adulat ta iti talaga mo nga makit-kita ta adalat ta met na po dagijay kunata yon operasyon ti PNP nga mararamid ngem daytoy lagamin partner ta nagaduo 583,099 fully grown marijuana, 211,795 seedlings, pakairamanan ti 156,000 nga gramo tinapagango nga marijuana. Nakadado, kaslamo na datay kong partner, makiin-inno na nga agmula. Makita tayo nga ron dagijay potages dapo
nagdadakkel dagiti marijuana. Kunada dagiti daduma, dagiti siguro dagiti ko dagituyan. Kang kanayon nga makakikita. No dadakkel ka no dagiti marijuana, siyempre matangganan kunada partner. Ada kano buds na rita. Agbukol kunada mo dagiti partner, di ba? Agbunga. Agbukol isu dagiti. Ti sitwasyon na. Isu nga kanya tayo apo nga Pilipino kasapay ko mata dahil nga ba nagapo ko mapanunod tayo ko ma-analyze tayo ko nga napimpintas no ti aramiden tayo ket dagiti banag nga han tayo maglabsing ti paglintigan ti pagilian tayo. Napimpintas no kasjay. Uray pay narigrigat ka nga bumanang nga kunada partner. Basta laki di apag iso da jar aramidem okay na yan. Ang kalaki din nga mabisbisinan nga kunada. Iti importante ket no napintas ti naggapuan ti kwartam, magastos mo ti pag-iso, ang mga basta-basta maibus na yung partner. Basta amom nga imaneho. So nga na po, sapay ko mata nagitay involved, may panggap ti retoy, nga aglimlimeng panagmula ti marijuana. Alakot isardeng yun na na po, tapno ti kasta, nya dati ko nada mga baruanan kayo diyay panunot kayo ti sabali nga dagiti banag nga rabidan tayo nga makatulong kanya tayo at the same time makatulong mo ti susyedad nga paggargarawan tayo haan nga dagitay makadadaen. Okay nga ron na po agsubli kami kada kayo kalpasan dagiti pa kamo. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen kinet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar apagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan apakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Nariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Anawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay
no adda dagiti na dadael a paset na ken no kasapulan a masimpa dagitoy. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalakaken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085 ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ng mayor ninyo, sa iba na lang. Kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. At libreng gamot para sa lahat. May isa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, x-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasaya at med sir ta, natulungan da kami nga marigrigat. Adumat na paranod na kanyami. Libreng laboratorio for all. Libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine, iti pa nakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro, amuda nga mas kailangan mi dito ngamin, iso nga inpaigda dito yan. Considering day dyan ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaado ti tattao nga may parati dato yung programa na.
medical mission kan adu pa digitay other agencies, national agencies nga may nga makipagtulong pa digiti programa da. Amo taymet nga dati nga programa na apo ket ado iti matultulukan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang ro na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramidan ditoy Love for All. So ado manen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti kito nga serbisyo iti gobyerno. Okay, tuloy pa lang po iti programa tayo nga kumpares. Iti na iti agad daway, alawatin tayo ti may isang live report manipo ni Tiruar. Partner Ronald, naimbag man ang bigat mo partner. Kumusta kan sa dino ti lokasyon mo? Go ahead. Thank you very much sa mga kumpares. Ijay probinsya ti La Union partner, ada dito inaalaan iti 2 agramo, iti mapapati asyabo. Agaro palas 8:30, idilaeng rabii, sadyay Aringay La Union. Babaan ka nagiti operatiba iti Aringay Municipal Police Station, Kaslig Unit, kadwada nagiti kamang Regional Investigation Pro 1, La Union Provincial Intelligence, La Union Provincial Drug Enforcement Unit, 2nd La Union Provincial Mobile Force Company, kan nagiti kamang ti Aringay Emlet. Ti suspect may sa lalaki, street level individual, 39 anyo sa sawaan, construction worker, at taga Tubao, La Union. Naisang katan dito iti bypass operation, agaro pala sa 8:30 ganat alas 9:10. Iti rabi, babaan kadagiti nagtitipo na persa ti PNP kontra iti suspect ang nagresultante pa nakaresto na. Naala dagiti sumaganat nga ebidensya kabayatan ti operation ti drug evidence 2 gramo ti mapapati asyabo ang nagatadan ti 13,600 pesos. May palaon dati partner iti pito nga hitsil transparent plastic sachet. Dagiti ng drug evidence, may sa brown leather sling bag, may isang nangisit a leather wallet, may sa basit nga aluminum foil, may isang cellphone, may isang TMX 125, kan may sa pidasong 500 pesos, kan 2 nga pidasong diti photocopied, kuna na mo datoy, nga sagpa 500 pesos. Na inventaryo ko na markaan dagitoy, kasi ebidensya, tidetamot lang nga oras kan kanito, iti presensya dagiti mandato ti lintag a witness uno saksi ken iti mismo suspect. Kabayatan at sa Balipayadapag na di pa naglapsing iti City Ordinance number 3-1970 uno illegal gambling. Agaro pala 5:55 iti Malo Medical Man sa San Fernando City, La Union. Babaan ka dagiti operating unit iti San Fernando City Police Station. Dagiti violators may sa lalaki, 70 anyos, 70 years old, nasawaan, awanan ti trabaho, at taga San Fernando City, La Union. May sapay lalaki, 43 anyos, nasawaan. Kun may sapay lalaki, 62 anyos, nasawaan, awanan ti trabaho. Kun may sa babae, 51 anyos, nasawaan, manicurista, agpapadaamin na gito'y nga taga San Fernando City, La Union. Iti report ti PNP nang isang kadat anti-illegal gambling operation tinadakabat a lugar, ang nagresultaan ti panakakemeg dagiti suspect akto nga naggaayam da iti majong nakumpiskar dito iti imot ken control da iti may saset ti majong tiles ken 560 pesos akas na usar nga pinagpipindos standas iti naduma-duma denomination dagiti naglabsing ket na i-issuean da iti citation ticket kalpasan na naipandag ito San Fernando City Police Station para itipan na kay dokumento ti resulta ti operation. Kani sa Balipayadapag, panaglabsing mo't lang dati partner, iti ordinance number 182-2015 o dito kat illegal gambling. Agaro palas 4:30 iti Malo Medical Man sa Aringay La Union. Babaen ka digiti operating unit iti Aringay MPS, dagiti violators. May isa lalaki 47 anyos nasawaan caretaker
may isa pa lalaki 37 anyos nasawaan awan ti trabaho, may isa babae 45 anyos nasawaan store owner, ken may isa lalaki 29 anyos nasawaan tricycle driver agpapada da amin nga taga-Aringay La Union. Sa report si PNP nang isiangkat na nga rod kan illegal gambling operation iti dayta nga lugar nga nagresultante pa na magdigiti sumaganad nga mono dagiti natao nga suspect ada gitoy kat nagaayam damot laeng nga akto natiliwan iti Majong. Nakumpiskar iti imot kon control da iti may isang set iti Majong tiles ken 1,541 pesos iti naduma-duma denomination ano sa dino na isyuan dagitoy iti citation ticket kalpasan na naipan dagitoy sadyay Aringay Municipal Police Station para iti pan na kay dokumento iti resulta ti operation. Nagita partner ti damag tayo para iti iti manipod iti Ruar para ti Compares Ronald Ucoy ayunon si Radpas News. Thank you, partner Ronald. Kada kita nagduduma nga damdamag. Medyo panay nga sugal mo dati, partner. Apay, at samot ti Chimpuna, partner. Dati samot kalamis na ti pag-ichimpuan da. Uray pa'y partner ka haan kuma nga kasjay. Uy nga ron. Ti problema di jay ka no makisugal ka. When nagsusugal kayo, kunata kuma. May parit nga rod di jay ti paglantigan. Apay awan ti sabali nga banag nga mabalin tayo nga aramiden nga haan nga dayay makisugal when nagsusugal tapno maliklikan dayay panakatiliw dayay kuma partner ti punto na dayay tangamin no hamo nga liklikan dayay ingka makitabuno there is a possibility nga mairaman ka dayay no da kayo kumarig kayo la granting nga timon una ka awan ti nakadukduktal kanyayo ngamtay ko na nga ruden no agaramid ka ti may sa kabanag aglalo no illegal agpatingga ka tagpatinggan to data. Dayay ti ayan ti sitwasyon na rijay. No kadagito nga panawon urepe nalamis ti tiyempo akot adulat tamot ti mabaling nga aramiden partner nga datay haan nga may kaniwas ti paglintigan. Apay no awan ti ubram ing kagbirok ti kayo nga pagsurot. May isa kaya tataka kukuha pa lang ti danong partner. Oo. Apay, why not nga dajay ko mangirugkit ka uri sa kapulo nga dati nagdad sidlings ti kamatis. Jelikod ti balayaw. When backyard gardening. Oo, dagijay ko ma. Pagpalpalagatam. Idinto ka dajay sugal gamin napigsa ti sulisog partner eh. Dajay. When angam dajay sugal nga rod partner niya, lagranting nga nangabak ka. Ngam dayjay apay naragsak ka nga nangabak tigas jay. Una-unay dayjay partner. Kano sumarano ko naabak kan tumay. Dayjay ti ayan ti epekto na. When talaga ti side effect na apo data kada iti masangsangwa ng aldaw. Dayjay pa nakaabak di maysa partner. Anya iti tumpor iti panunot na. Sumubutak po na. Sumubutak tusto. Ke awam mo ti puunak. Dayjay tata. Awan mo ito po masapol ko ti sangaribo ti ibangkak to. Amom ti solusyon lang ko na dayjay. Dayjay ko na sumubot awang kwarta na partner. Amom ti aramiden na apan umutang. May sa dayjay. Sa dinumutangan na J56. Ni kita mo na J56 aganak na jay. May kadwa imutang ka. Kino naabak kanto manan? Di nakarkaron partner, ganito man umutangan. So datan ti pakasulisugan ng Jimesan, ultimo remedyo ko na dan, no dagundawan na so dahil ang takaw. Dahil tati karigatan na. Dirigat na. Dahil ti ayan ti karigatan nga parte na partner. Iso nga, kanya tayo po anya, napimpintas no ti panunutin tayo, ken aramiden tayo, dagitay banag, nga haan nga may kaniwas tilentag. Ken dajay makungkuna So malaksi na yung kinunak partner nga i-remedyo ng baban ti panagtakaw. Ket pagapaan da kini misis na, no di mang kidihaan, ilako na po dagiti belongings na. Wine. No dajay. Nakaw, talaga nga may irum-rum ka nga rodain. So dajay na 5-6 baban niya, karaman amin dagiti nga remedyo apo dajay adaan iti
bisyo uno vices iti panagsugal. Narigat dayay partner, talaga nga mangirimrim dayay. Napimpintas ti aramidon, dagitay banag nga makatulong. Kasi ladya ko namo ang agmula. May isa dayay nga banag. May kadwa, no di tal lugar yokot ko adapay la body of water nga kunada no karayan ke medyo kayampay. Kalagkamalan. Wala yung kaglawin, wala nagliw-liw. Pastime dayay partner. Ragsak pa ya partner Ta ore no may mesa di balam no kasla tigurong. Ayon. Karpa kunam. Karpa. Nuhan no sidik kay di baybay anya. Wain. Apay maditima pa nagliw-liw no baniit. Dagiti paset amin ti pastime dayay. Wenno kas pagarigan laang da kayo kot amuyo ti ag-drive. Drive kayo la tricycle lon. Di ba partner inka Maki-boundary. Maki-boundary. Di jay kumita kan makatulong ka pa awan tinalabsing mo nga paglintigan. Whereas no ti panunutom ka inak makisugal tanong na nga bakak ilibre kan taw. Itiriga na partner naabak gayam daytan nabrukon ka kunada. Isura niya po ti sitwasyon na niya. Napimpitas nga datayo apo ket ti panunutin tayo daytay banag nga makatulong kanya tayo. Ken at the same time haan nga may kaniwas iti paglintigan. Alang karon na po, subli kami pay kata kayo kalpasan dagiti pa kamo. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone.
habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Go back, ready mo ba? Kamay, hugas sa sakit, iwasan sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle na basura. Leave nothing but footprint. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits mo na go. Sa healthy Pilipinas. So dahito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dadatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous World Tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure. Malagsakan na datoy tatayin, makakaduak dagito yung tutubo na datoy tata. So, doa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. So, dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Iso dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti maysa nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli.
Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas! Okay, tuloy pa lang nga po. Dati programa tayo akong pares. Kaya kita'y kaluklukat na tatati di CTP Digital TV. Naimbaga po nga aldawyo. Okay, partner. Dagi tayo daduma pa nga damag king ka. Wenta tayo bigat partner ka. Kahit gaputan na lami istichimpo. Oo. Nagpagnaak. Ay, kung ano, nag-jogging ka. Entry ba, kung yung paspas ko lang na, dinanong ko na talaga dati sakaanan ti bantay partner eh. Apo, nagmayatan. Nakarkaro ba ti lamis nan? Wen, ata bantay nga ro. Wen, tata, dinanong ko talaga dati prinospect ko eh. Nakaw, di tabot nga naklaatak parda tokunak. Nung naikata na dyan primary, akababaan na pasit ti tabako, nga nagtatayagan. I see. Kaya masawa naggatod kas dyan. Kawon, nung naggatod na dyan palaspas ko na dyan eh. Wen. Haampay mo gayam. Anya nga ron nga, tinaramid mo, nagsandray ka. Kung ano, mabaling ako, kaya mga no, makabasol tayo. Yan, iti punto tadi tayo. Bias, January. Kat, ti panagkunak by February pa lang ko iso pa lang ti panang rugi ikadag ti manalo ti tabako pagatod. Tata supposed to be dyan ako kita kasayang. Wen ata palaspas ko na da partner kaya kimbabaunay ni. Wen tano ti presyo na tama mamonta to balang kada ito presyo na dayjayeng ka pumatpatak iti 50 pesos kada kilo eh. Iti tata develop. Nababa lang ang kwenta. Wen nababa parang kwenta tayo dayjay. Ngem nalalagan apo nga amang dagito. Wen atakim ba nga ron? Wen tada dyan na ingpis. Apay nga tako ko na kay. Adabo dagiti nakasagana nga sungrod. Oy. Nakasagana amin dagiti sungrodan. Ken nakita pay ga dati tobacco procuring barn. Ket adajay na nga naklin apam mo tan naglipo na kana dapat di pala-palam partner. Now no pala-pala ko na tayo kawalyan data po isunto ti pagtudukan wen. Oo. Ket apay nga tako ko na kay. Apay hamungan na panunod partner? Nya. Ngano apay ang pinagatod? Bugtwak. Nya partner. Awang pay tao nga gatod. Tao. Oo. So dajay manpower. Manpower. Wen. Oo. Nagpeso eh. No lagi pinta partner bisik na kada gito kakasto nga banag eh. Tawre pa lang iti grade 1 ak aging ganit ti grade 6 iti elementary. Umus uso ka kon iti tinabakwan. Wen data babalin siguro nga papadas mo data eh. Ket kumikita tayo data ti makongkuna no te perde pala gati nang 250 pesos sa timay sangal daw iti partner eh. Kasjay ket how much for tatan dajay 450 pesos ti maka may sakal dawan. Oo, dajay aggato dagtudok. Aggato dagtudok dajay. Pakanam pagmeriendaan. Wen. Kasjay eh. So kay na masawang nga rod nga may samat nga opportunity kada iti farm worker no panawon ti panagtatabako dajay gatod ka nagtudok. Wen pudno adata eh. Tay di ka ko exciting nga kita talaga. Tamakiin na do ak partner di nga makatudok ti puro persad ay kunada jay. Oo. Per paratag kunada. Ay, wen paratag na jay. Ket ti besa ko di piso partner. Aga mayat da jay. Wen piso. Ket makiin no naglati so na practice to besa ko kadagiti na paspas nagtudok iti binulong ti tabako. Hamot kanyami di ka kwa kilwom da jay binalkot. Ay kidilo. Oo, iso da jay ti no 10 may isang kilo. Sunto da jay. Dajay ket may lista amin. Into no patinggati pa nagtudok kwentaan danto amin dajay. Oy, may lista dajay. Oo, nakalista dajay. Nakalista eh. So nga haang nga kumarik na ito talaga ti ko dahil pa nagpuyatan na po niya. Aging na mabati kaya po ti alas 10 iti rabi aging nga malpas dajay. Tanong maminsa ka isubot ti pagabuklan ti sarsarita sarsaritaan na kamutan ni nakintabako ta. Duay haang ka maduaya eh. Haan lang nga dajay partner, pagkapyan na ka pa iti rabi. Wen dajay ti mesa gagagara kabot iti. Ngem malikbot dajay may dagabsuon di jay nga bulong ti tabako likmutan da na pulitan. Oo, sakay tudok. Ag tudok na ragsak bet.
naragsak ta, idi pala ang awan ti kuryente, palagi di. Kulman. Kulman, kunaday Oo. Kaya no, dahil talaga na parangrangan, ayun, talaga nga dahil pairangrang na partner ti makaitad ti yun na, ti bangar, taga punalawag eh. Di kumpiran na kitay lampara, na pagsilawan lang iti rabi. Kitno adan nga maganga dahil nilang nga kulmanan, nakao, nagrigtat ang tudukan, partner eh. Wala ta nalawag. Nalawagan. Oo. Kaya So, anya karudan ti plano di dyan, partner, dyan nakita mo tabako. Kaya panakulang ako, imposible nga danunan na pati next week na tayo. Oo. Tada dyan nakita kung dyan lang nakapatanggap di personal ni nagadan ni pasado barangay Kagawag kami ni Sunay, ni Alfredo. Kaya mabalin siguro nga mapantay ito makatong daw na apay nga kasjeti talaga nga intulok na nga nasayang kwarta na yung partner eh. Dahil bagbagang partner kit kwa nalawag nga berhinya dahil. Wen berhinya. Kasi lutwen ijay Wen pugon. pugon. Iti tabako gamin tata adamot dati air cured nga kunada. Verlay kunada ti dayjay. Dati maminsan da nga apiton nga ikabil dan to ijay taltalo ng ibilagda with the black kiss nga kunada dati dayjay. Oo. Verlay dayjay partner. Dayjay kung kunam isura jay ti berhinya tobacco. Wen may kwati procuring burn. Pugon na apo dayjay makukuna procuring. Procured Virginia tobacco kunada dayjay. Mm. Isura kita class A, double A, class B, AB, kung kunada rin dyan. Wen, may palagi pa niya partner ko eh. Dahil manipot ti first day na kalpasan nga na pugunan, may sirak, agpaot iti 3 to 4 days iti pa nakaluto na. Yellowing ko natin kasi dyan, doon mo. Wen, yellowing, coloring. Coloring ko nata. Wen. So marunod dita, fixing ko nata. Wen, fixing. Wen, Di maudi ka drying. Drying, di kadelikadwan, apo na dyan. Tada dyan kami once kami no siya kita no nagkururto na dyan moyod na numordong na bulong di tabako. Mabalin ng ipigpigsan. Oo. Ipigpigsan na dyan. Iti ko na, panagpalengad ko na dyan eh. Tadi panaglengad na dyan, tidanom manipod iti bulong, na dyan ting napukaw amin iti moisture, kinananayin ti kinamaganan. So, ready for na dyan, complete, complete cooking iti bulong tabako. Sila dyan po. Dahil kung kunan ni partner ka, dahil kami kakwa, Virginia tobacco, sila dyan ti source ti 7171 partner. Oo. So nga napintas mo, tanda dyan ta, siyempre, nakitam, kuna laki, no tayo, bagamong ka na pang ka naggatod. Apay nga takong kunak na ko, intulok na mutayin. As in nga, amin pinatag na dyan kadakil na partner. Meaning to say, talaga na pinatagan, no ti status yung may sang poon, kasta aminin. Ala, kada kayo apo nga tobacco farmers. Kat sapay ko matakwa, iti daytoy nga panag-aapit ti tabako kat napintas manen, iti apit yo. Tapno ti kasta dayjay bannog yo, sakripisyo yo, kat adadupay ti agas na met partner niya. Mana. Ken hanla ka dayjay makatulong na pay met, iti panag-produce ti tabako, ken in connection pay, iti RA 7171. Nga isubad dayta ti pagagapuan ti dakkel ka pondo kadag iti naduma-duma nga munisipyo ken siyudad o repeti probinsya nga dagiti apo ket mo susarmet iti adupay nga pagdurasan kadag iti naduma-duma po nga lugar nga addaan iti mula nga tabako hanla ka dito yan tayo partner o repeti kagayan ka damot o repeti kadag iti daduma nga lugar dayjay ti Ilocos Norte oo dayjay nga ba nagpartner ket kwa dayjay ti may samet kadagiti pintas na tanaanos da dagiti agmulmula ti tabako regardless no kasano iti kinarigan na. Okay? Ala nga raw na po, awanan tinabati pa yung oras ti programa tayo nga kumpares. Agyaman kami kada kayo, ti panagtarabayo kada kami, sapay kumata na itidmi kada kayo. Nagitay damag kanisyo sa po, nga nagitoy ti mga papektar, ti panagbiag tayo, tinaldawal-daw. Mabalimot nga pangitupingan tayo apo dagitoy kadagiti banag nga ramiden tayo kadagiti sa Marsarno Gondaway. Kadwami nga pumakada ti 693 Radio Tirad Pas ni partner Ruel Laranang. Iti DCTV Digital TV adaritan ni Jo Marie Habab.
Nagiti damdamag ka ni isyos tayo po, manipod nga mismo ti newsroom, TTPN Candy ZTP. Kadwa kiti angkor. To'y pagayam nyo, kung kunaman nagyamang kami, iti ano sinang tarabay, Nick Baruga. Jerry Gabaw na po, ito no umay nga Domingo, aldaw ti Lunes. Sumad lang ang estasyon, ti radyo ken telebisyon, dumanong kami tumanen. Kadagiti na tayo nga pagtaingan nyo, baba ni ti programa tayo. Compares.